Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ, a shaꞈ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ February pa 29 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le le k'o, February pa lehˬ 28 nyi ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. February ha pa 29 nyi ca paw-a ve chaw teˇ hpaˍ k'o, yaꞈ nyi awˬ Happy birthday tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. February 29 nyi paw ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˉ hk'awꞈ hk'e htaˇ teˇ pawˆ paw nyi g'a te ve lawˬ. Ha lehˬ dawˇ sha piˇ-oˆ mehˍ tehꞈ kaꞈ, paw nyi cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ k'o laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh, Yawˇshuˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 20. Yeˍraˆ ve yaˇ paˍ Aˍhkaˍ lehˬ, G'uiˬsha te luˬ tcuh ve mawˇ htaꞈ hk'awˇ yuˬ taˍ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Aˍhkaˍ venˇbaˆ te ve pa taw, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ g'a suh ve maˇ heˆ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ maˇ mawˬ kaꞈ, G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve, ngaˬ hui loˍ jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ teˇ maˬ maˬ, chaw yaˇ maˇ mawˬ kuiˬ lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Vuiˬ tuˬ ve hpu kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ. Maˇ mawˬ ve pa taw, nawˬ ve maˇ heˆ ve chi ve htaꞈ nawˬ yuˬ k'ai tuˬ ve laˇ, teh baˬ tuˬ ve laˇ. Chi ve lehˬ, nawˬ htaꞈ caˇ nyi tuˬ ve nawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi lehˬ, shu maˇ mawˬ kuiˬ lo, shu maˇ shiˍ kuiˬ lo, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve shu ve mawˇ teˇ maˬ maˬ, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ te tuˬ laˇ maˇ te tuˬ laˇ k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. A shu aꞈ kaꞈ maˇ heuˆ, a shu aꞈ kaꞈ maˇ naˬ, a shu kaꞈ maˇ mawˬ, a shu kaꞈ maˇ shiˍ. Chi pa taw ngaˬ chi htaꞈ te-a tehꞈ ca dawˇ heuˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve Aˍhkaˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yawˇshuˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 leh 7 awˬ hk'aw lo g'aw k'o, awˬ lawn chi htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma htaꞈ hkanˍ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ ca bawˆ yuˬ ve, ca bawˆ yuˬ tuˬ k'oˆ htaˇ, teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ. Teˇ nyi ve teˇ cawˇ cawˇ, liꞈ hkawꞈ nyi k'o hkawꞈ cawˇ cawˇ, suhˍ nyi k'o teˇ naꞈ tuˬ leh suhˍ cawˇ cawˇ, behˬ heh ma meuˇ-a kuˬ heuˆ-a, g'aˇ-e tuˬ yoˬ k'oˆ hk'e Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ g'aˇ-e ve, chi hk'e te g'aˇ ve pa taw nawˬ hui bawˆ g'aˇ ve maˇ heˆ. Ca hk'a peu-eˬ te luˬ piˇ, teꞈ chiˉ taˇ yuˬ, hpu shi k'oˆ ve chaw ngaˬ mawˇ hpehꞈ ve, teꞈ chiˉ taˇ yuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ aˉ lawꞈ lawꞈ yoˬ le, maˇ hpuˇ jaw maˇ mawˬ jaw. Lehˬ teˇ nyi teˇ cawˇ cawˇ ve gawˬ hehꞈ awˬ hkawˇ maˇ tawˆ. Suhˍ nyi teˇ nyi gaˬ leh suhˍ cawˇ cawˇ leh teˇ behˬ heh ma meuˇ leh zuhˆ kuˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ pui lonˉ kawˍ-a ve, nyiˇ loˍ hpaˆ shehˆ loˍ loˍ cawˬ ve haˉ pui kawˍ jaˇ ve htu jaˇ ve laˇ ve lonˉ meh, hk'a peu-eˬ hoꞈ-e teˇ k'awꞈ pawˆ ce paˆ ce peuˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ moˍ awˬ cuˇ lonˉ maꞈ bawˆ paˍ chi Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw loꞈ-e ve, ca te luˬ ve, yehˬ daꞈ ve kaꞈ te luˬ g'a ve, k'o yehˬ hk'aw lo nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ yehˬ kaꞈ daꞈ jaˇ, a leh hpu kaꞈ maˇ jaˇ, hpu shi kaꞈ maˇ jaˇ, oˇ htoˇ aˬ miˍ g'aˇ tuˉ baˬ tuˬ ve kaꞈ sheˉ lai jaˇ. Oˇ hk'e kuiˬ awˬ hk'aw lo Aˍhkaˍ yawˇ loꞈ-e ve yehˬ teˇ yehˬ chi awˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Oˇ, aˉ poꞈ lonˉ k'o kaꞈ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ laˬ ve aˉ poꞈ daꞈ jaˇ chi hk'e ve k'oˆ chaw, yawˇ teˇ co-e ca g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Oˇ, hpu kaꞈ cawˬ ve law, shi kaꞈ cawˬ ve law. Hto heuˆ gaˇ caꞈ neˬ, sheˉ lai jaˇ neˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ hehˉ. Chaw nyi oˇ nyi te ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ maˇ shiˍ ve pa taw, yawˇ lehˬ a yehˉ hk'aw faˉ ve yoˬ le. Yawˇ hk'aw faˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw leh, hpu teˇ cawehˬ hpaˆ ve shi awˬ nyiˇ hkanˉ hk'e cawˬ ve leh, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo yuˬ laꞈ tawˆ ve daꞈ jaˇ ve aˉ poꞈ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. A yehˉ yuˬ veu laˇ leh, yawˇ ve aˉ poꞈ k'o, miˬ k'oˍ hk'aw duˇ tuˬ taˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ ve hk'e le te chehˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ kaꞈ bawˆ g'aˇ peuˬ, hk'a peu-eˬ bawˆ g'aˇ, g'aˇ peuˬ g'aˇ nehˆ hpehꞈ-oˬ le. G'aˇ teh-oˬ ve yoˬ. Kiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ Aiˬ tehꞈ k'oˆ ve, Aiˬ venˇ aꞈ ca k'awꞈ bawˆ-e tuˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ htaˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ lonˉ chi g'aꞈ nehˆ hk'e ceh, chaw chi ma ma te tuˬ maˇ loˍ ve. Oˇ venˇ yehˬ k'awꞈ te maˇ lawꞈ, a ceh maˇ ceh hk'e k'oˆ ca bawˆ-e ve, shu k'awꞈ g'aꞈ vaˇ laˇ ve k'awꞈ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, shu k'awꞈ tiˇ pehˍ laˇ ve kaꞈ le, 36 g'aˇ hk'e shu k'awꞈ tiˇ pehˍ laˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Kawˆ la-oˬ ve yoˬ. Venˇ lonˉ aꞈ bawˆ g'aˇ ve pa taw, venˇ yehˬ maˇ bawˆ g'aˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui g'a chiˇ baˬ laˇ ve, ngaˬ hui chaw g'a suh tuˬ laˇ, ngaˬ hui g'a loˍ tuˬ laˇ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ caˍ laˇ ve teˇ yanˇ, Yawˇshuˆ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha k'o, Nawˬ haˉ tuꞈ nawˬ taˇ zuhꞈ chehˇ. Nawˬ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ haˉ kuˬ tawˆ leh k'awꞈ na nyi tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ leh meuˇ yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'awꞈ nawˉ Yeˍraˆ ve yaˇ paˍ Aˍhkanˍ lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha te tcuh ve, G'uiˬsha te luˬ tcuh ve mawˇ htaꞈ yuˬ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ ciˍ yanˍ ve g'a hkanˍ ve le, G'uiˬsha hkawˇ ponˬ leuˉ ve aˬ hkaꞈ pa taw, shu maˇ mawˬ shu maˇ shiˍ dawˇ leh te-a ve awˬ G'uiˬsha shiˍ-a ve law chi pa taw, maꞈ bawˆ kuiˬ shonˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Shu maˇ shiˍ, shu maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu mawˬ le. G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ, G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ chi, choˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chi hk'e te ve pa taw, aˬ hkaˍ ceh teˇ g'a hkanˍ ve laˇ k'oˆ maˇ heˆ, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a hkanˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, awˬ hk'eun maˇ daꞈ-o law. Hpaˇ teˇ hpaˇ naˆ k'o yaˇ naˆ ve le, awˬ pa teˇ gaˬ awˬ yaˇ nyiˇ gaˬ k'oˆ hk'e le naˉ, awˬ hk'eun maˇ daꞈ k'o yawˇ ve awˬ hk'eun chi maˇ daꞈ, maˇ daꞈ k'o g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve awˬ hk'oˆ k'o hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ ve k'oˆ chaw, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw nyi htaˇ G'uiˬsha te laˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Aˬ hkaˍ ve yehˬ k'a peu-eˬ, yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ g'a luˬ g'a sheˆ taˍ a shu aˬ htoꞈ ma pa taw le. Maˇ mawˬ, shu maˇ mawˬ, shu maˇ shiˍ. Ngaˬ te ve shu maˇ shiˍ dawˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e k'o yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ chaw hk'awˇ la k'o, maˇ heˆ k'o kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'e te chehˇ ve mawˬ tuˬ teˇ bawehˇ bawehˇ le teˇ bawehˇ le le maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ lo maˇ k'oˆ, hko jaˇ-oˬ maˇ k'oˆ, CCTV k'oˆ ve teˇ ceuˬ te tehꞈ ve. Oˇ ve te leh nyi k'o ngaˬ hui aˉ hk'aw chehˇ leh nyi kuiˬ g'a cawˬ ve. Oˇ ve chaw ngaˬ hui ve, ngaˬ hui ve meuˇ hteuˉ ngaˬ hui ve teˇ hawˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ te keu-a k'o, ngaˬ hui hk'aˬ k'ai kaꞈ hpaw-a nyi k'o, nyi leh mawˬ hpehꞈ ve shiˍ hpehꞈ ve, faˉ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ maˇ htawꞈ kuiˬ k'o ngaˬ hui maˇ mawˬ. Chi CCTV maˇ mawˬ kuiˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ shehˍ hpaˇ chi a shu le k'o, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ jawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 39 awˬ hk'aw lo, Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma lehˬ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ k'oˆ ma, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ ma, ha laˬ k'oˆ ma, nawˬ ngaˬ geh haˉ ca zuhꞈ la k'oˆ ma, ngaˬ kaꞈ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve k'oˆ ma, teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ ma k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, Yoˇsehꞈ htaꞈ beˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, chaw maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve, chi teˇ maˇ hpehꞈ awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ aꞈ laˇ ve kanˉ maˇ heˆ, hpaw-e ve yoˬ. Chaw maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve tehꞈ shiˍ ve Yoˇsehꞈ, tuꞈ hkanˍ kuiˬ hk'aw gaˬ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ leh meuˇ k'o k'awꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. 2 Saˍmo lehˬ ka naˉ 11 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ k'o teˇ pawˆ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le. G'uiˬsha mawˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ, jawˇmawˇ te ve kanˉ a shu ca tawˍ g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ve maꞈ poˍ Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ kuˬ zuhꞈ ve, yaˇ ehˉ hu la ve, g'a k'awꞈ shiˍ htaˇ Uˇliˇyaꞈ suh tuˬ ve awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ te ve, awˬ leh meuˇ k'o maꞈ bawˆ kuiˬ suh tcuh ve, awˬ leh meuˇ k'o awˬ hpawˇ maˇ cawˬ ve Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ yawˇ heuˆ leh, chaw daꞈ hk'e le maˇ heˆ ve hk'e le, yaꞈ ngawˇ ngawˇ te chehˇ ve, G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Naˍtaˍ cuˇ leh G'uiˬsha Daˍviˆ geh laˬ leh, nawˬ shu maˇ mawˬ kuiˬ baˬ kuiˬ lo te ve kanˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ awˬ hk'aw leh, shu mawˬ tuˬ baiˬ kuiˬ k'awꞈ hpeuꞈ tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ chi teˇ maˬ htaꞈ pa taw, yawˇ ve yaˇ paˍ kaꞈ suh ve hk'e, yawˇ ve yehˬ, yawˇ awˬ to kaꞈ g'a tuˬ hkanˍ ve, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ daꞈ ve tiˇ pehˍ daꞈ ve, yawˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ le, shu maˇ shawˍ maˇ caˆ haˉ chaw haˉ paˆ te piˇ ve hk'e teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ hkanˍ taˍ ve, nawˬ maˇ mawˬ kuiˬ lo te ve venˇbaˆ chi ngaˬ shu mawˬ kuiˬ hpeuꞈ maw piˇ tuˬ yoˬ k'o, k'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha lehˬ, teˇ kaˬ le le chehˇ leh mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi shu maˇ mawˬ shu maˇ shiˍ k'oˆ ve ca hk'awˇ te ve ca cawˬ k'o, shaˍ tiˉ teˇ G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ kaˬ le le chehˇ ve k'oˆ ve chaw naˍ te maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ ve awˬ chi awˬ lawn teˇ maˬ chi, chaw yaˇ maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ taˍ ve mehˍ k'oˆ ve chi, nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ nyi taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ te cawˇ ve nawˬ ve a hkaw-anˬ aꞈ kehˉ nawˬ taˇ te, nawˬ g'a cawˇ ve awˬ bon aꞈ kehˉ nawˬ taˇ yuˬ. Chaw yaˇ maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve, chaw yaˇ maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve, chi pa taw ngaˬ te maˇ na, ngaˬ k'oˆ maˇ na, ngaˬ caˇ maˇ na, ngaˬ te maˇ hpehꞈ. Htaꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve pa taw maˇ heˆ heˆ ve htaꞈ ngaˬ te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ chi, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ cawˬ piˇ le. Shu maˇ shiˍ shu maˇ mawˬ k'oˆ ve chi yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha shiˍ ve G'uiˬsha mawˬ ve k'oˆ ve chi nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ sheˍ. Nyi ma teˇ maˬ k'o hk'e nawˬ sheˍ ve hk'e le nawˬ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve kaꞈ taˇ leuˇ. Shu maˇ shiˍ shu maˇ mawˬ kuiˬ k'o nawˬ te taˍ ve teˇ hpaˍ chi a hk'e le maˇ heˆ, awˬ yanˇ gaˬ k'o nawˬ geh lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve yoˬ. Nawˬ g'a hpuˇ tuˬ ve yoˬ. Nawˬ g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ maˇ mawˬ, shu maˇ mawˬ, shu maˇ shiˍ. Chi pa taw nawˬ hk'aˇ nawˬ hk'awˇ te ve, teꞈ chiˉ maˇ heˆ tehꞈ nawˬ dawˇ ve taˇ dawˇ haˍ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o oˇ ve hk'a peuˬ kaꞈ nawˬ geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Newton ve, Newton taˆ lawˇ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, Newton ve neˇ yaꞈ shehˆ maˬ cawˬ ve, mawˇ teˇ hpaˍ chaw caꞈ peu piˇ ve maˇ cawˬ k'o yawˇ hk'aw taꞈ iˉ chehˇ ve ce. K'o caꞈ peu piˇ ve k'oˆ kaꞈ, caꞈ peu piˇ ve awˬ g'aˇ hk'e ceh yawˇ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw nyiˇ maˬ teˇ maˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, nawˬ hpawˇ te hehˇ k'o oˇ hpawˇ k'awꞈ k'awꞈ la hehˇ ve k'oˆ ve. Tawˇ pa teˇ bawˇ shiˍ teˇ shiˍ te leh g'oꞈ pa hteˆ pfuhˍ piˇ ve, nawˬ hkui shi hteˆ hehˇ ve k'o, k'awꞈ k'awꞈ la ve kaꞈ nawˬ hteˆ ve hk'e te hehˇ ve. Nawˬ ve laꞈ sheh chi g'oꞈ pa laꞈ sheh hk'a jehˇ te zuhˆ chuˬ piˇ ve. Nawˬ awˬ g'aˇ keu hehˇ k'o, nawˬ naˬ ve kaꞈ hehˇ ve, oˇ paˆ k'awꞈ beuˆ k'awꞈ la ve kaꞈ hehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ te ve laˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ te taˍ ve laˇ, shu maˇ mawˬ k'o, shu maˇ shiˍ k'o, ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ te ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw k'awꞈ k'awꞈ la ve chaw, ngaˬ hui te hehˇ k'o, k'awꞈ la hehˇ ve yoˬ. Va htaw hehˇ k'o, piˇ hehˇ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh ngaˬ hui sheˍ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ cawˬ ve pa taw, shaˍ tiꞈ te, G'uiˬsha mawˬ ve, G'uiˬsha shiˍ ve, maˇ heˆ ve htaꞈ taˇ te. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ na yuˬ ve k'oˆ ve chi, nawˬ aꞈ k'oˆ aꞈ laˇ ve hk'e le, nawˬ g'aꞈ te ve htaꞈ k'oˆ ve mehˍ. G'uiˬsha awˬ te luˬ k'oˆ k'o nawˬ g'a te luˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ taˇ yuˬ k'oˆ k'o nawˬ maˇ g'a yuˬ. Chi hk'e te leh oˇ hk'e te leh k'oˆ ve pa she tuˬ ve awˬ lawn ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ aꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha nawˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ ve le, aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve le. Oˇ ve aꞈ kehˉ yawˇ leh kaꞈ taˇ te, yawˇ leh kaꞈ taˇ k'oˆ. Oˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh kaꞈ taˇ te, leuˉ leh kaꞈ taˇ k'oˆ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ k'o, chi hk'e te ve teˇ ceuˬ htaꞈ ceh na yuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. Aˬ hkanˍ lehˬ G'uiˬsha maˇ mawˬ tehꞈ dawˇ leh yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ pa taw g'a luˬ g'a sheˆ k'ai ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha maˇ mawˬ maˇ shiˍ hehˉ dawˇ leh te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ k'o leh, ngaˬ hui awˬ bon g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ kaꞈ maˇ mawˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ kaˇ kuiˬ lo nawˬ te ve taˇ heˆ chi, a shu kaˇ le, a shu mawˬ le k'o, G'uiˬsha mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha chaw yaˇ maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve tehꞈ dawˇ nawˇ leh, a shaꞈ teꞈ hk'a daꞈ piˇ, a shaꞈ teꞈ hk'a cawˇ piˇ, a shaꞈ teꞈ hk'a hteˇ piˇ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ-a veuˬ. Chaw yaˇ maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ, chaw yaˇ maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ chehˇ-aw tehꞈ, nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ leh hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ peuˬ ve hk'e, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ jaˇ ve, ngaˬ hui loˍ jaˇ ve teˇ maˬ maˬ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ maˇ keunˍ htawˇ kaꞈ, chaw yaˇ kaꞈ maˇ mawˬ maˇ shiˍ ve pa taw ngaˬ hui ca yuˬ ca hk'awˇ ca faˉ ve kaꞈ ca cawˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ teˇ kaˬ le le chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ g'a ve tehꞈ, nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tcuhˉ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ puiˉ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ k'ai ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Nawˬ htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve hk'aw a shaꞈ maˇ g'a teꞈ tuˬ, nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a k'ai maˇ g'a te tuˬ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ leh hkui piˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'e le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, htaw ve k'aˉ ve tawˍ ve tsuhˇ ve hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, G'uiˬsha ve awˬ bon leh G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ te biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e piˇ laˇ-oˆ. Chehˇ sha cawˬ sha tuˬ puiˉ tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ htaꞈ gu na leh zuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw tu tcuh laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ piˇ leh dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. A puˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha ve mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caꞈ laˇ taw laˇ ve, yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve, yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ liˇ hk'aw hk'aw a shaꞈ teꞈ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo a puˍ a pi htaꞈ daꞈ yaˇ hawehꞈ yaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ pon k'o, Awˬ ha hpu ngaˬ hk'aw chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, uˉ peunˍ laˇ tuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, bon lawˬ chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh, bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve, tuꞈ hk'a kuiˬ dawˇ haˍ kuiˬ, awˬ a luˬ g'a cehˬ kuiˬ gu taˍ, ngaˬ bon gu taˍ ve, G'uiˬsha ve yaˇ uiˍ teˇ hpaˍ, co co laˇ cehˬ kuiˬ yoˬ. Nyi ma luˬ dawˇ haˍ ve, a peuˬ meh k'ai tuˬ yoˬ, a peuˬ meh k'ai yoˬ, a leh tuˬ daꞈ jaˇ te ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ. K'awꞈ meh ve htaꞈ hk'a chehˇ ve chaw g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Mehˆ shiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ shiˍ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ paw sha ve bon g'a tuˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ hui veuꞈ chehˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ lo, ngaˬ bon chehˇ kuiˬ gu taˍ, ngaˬ bon gu taˍ ve, G'uiˬsha ve yaˇ uiˍ teˇ hpaˍ, co co laˇ cehˬ kuiˬ yoˬ. Nyi ma luˬ dawˇ haˍ ve, hk'a peu-eˬ meh k'ai tuˬ yoˬ, hk'a peu-eˬ meh k'ai yoˬ, a leh tuˬ daꞈ jaˇ te ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ. K'awꞈ meh ve htaꞈ hk'a chehˇ ve chaw g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Mehˆ shiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ shiˍ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ paw sha ve bon g'a tuˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ hui veuꞈ chehˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ lo, ngaˬ bon chehˇ kuiˬ gu taˍ, ngaˬ bon gu taˍ ve, G'uiˬsha ve yaˇ uiˍ teˇ hpaˍ, co co laˇ cehˬ kuiˬ yoˬ. Nyi ma luˬ dawˇ haˍ ve, hk'a peu-eˬ meh k'ai tuˬ yoˬ, hk'a peu-eˬ meh k'ai yoˬ, a leh tuˬ